Abangwira tisale kumina byana tisale sitwa byana kuti angwira abanyama bambuzi ndi akulu nkhondo izi zinali zanu mukaja ndalama ndinu ndi mukakazoti inu mukupanga china chili chosoma peyo apezi kuti bwedeka mwe amutigaza mosiyana musakhala bwino nditi kabila tsumana yake mwina kuti tetengedwa tisikankoso sakhala bwino funa zimene simatuze kumatikoza kuyankhula musakhala bwino fa chakulu wanu mmene munapanga kuti posisa fa izi zinena kuti ntchito zina zikunafuata zipulumutse tiziyankhula mayina anu fa mulepera kuti pulumutsa panopa izizi kuti bwedeka kwambiri fa tikuzeni inu kugwira ngati ine kugwira ngati nyamata inawo ndizingwazoti kazi muzichula za wakuti tonse tere limodzi nkhani imwina kuti ite kuzira kuzabwerera mboma nda amene amakhala kusogona anthu oyipa kwambiri mapita tinanena pa group anota kuti kodi chifukwa chati mapita akapembedzera anthu aja lero anthu akuvulala ili umakhala muli m'manyumba mwanu lero anthu akuvulala ife tikumva kubweteka mukuona kani nkhondo kuti thera bomba pana amene akuvulazidwawo anthu atakupeza ndipo m'manyumbamo ndipo akanguti alumbira akumenyani ndipo akanguti alumbira apanga zofana ndi chimene akupanga anthu osalabwera zagwira chilabwera zabwezera china chilichonse kuti noseve tipepesa tikhala toseve ngati MCDP sopano ini chopereka kwambiri chinifanira kubiseni mati kusanjira sokolo ena mukati andu katenga information ama ndipasa information ndenge chapuno ngati pa information itenge information izi ndi alusala apo kuti mazulo pano izi zindinena kupatira so kusakaso ni manda fa zinatopa nazo fa viso option kayo ndi yanyasi kwambiri ndikuuzani kuti uzisa ndikubwana kwambiri ine ukazo ko sinaterezedwe sinapakidwa china chili chonse kufanya sokolo amene muli ni kusokolo kufika lero ananga akuvutika lero pepe chonse mukupanga mutanzo kuti yani sobana naka mavutika chonjo kapena mimi mnyidwa ino mukumva bwani ngati simukuyankhula pa group ano kapena ngati ife simukuti yankhwali khaini nzeru mutanzo kuti chani zimene zochitikazi ino ndi mazidziwa ndikali zoti zimakusangatsani ndikali chifukwa munakhala anthu anzeru kuzimayimba foni ati pange zakuti kunkwika anthu kusokolo kwa anthu opusa lero mwepera panga kontrola nyamatani ndi anthu awa sanabwera uzagwira sanabwera uzazalamulira bwa uzabwezera onse akuti ndandani onse akulilungu onse atakumandikisa lese mande kuti akale basa atenga nyamatano akatenga amene omwata muzakhaso opanda nyamata alimbi wani pamene ndingokuthandizirani mbali yanga motero ndimene malamulo timaziwira anthu aja kuoneka kuti sali nawo ku polisi yayi ali kunyumba kwa munthu mmene ndayionera building ija kumene kokonso ndi kwa iyo ndi kuphwanya malamulo chifukwa munthu sayenera kukhala ndi selo imakhala ku polisi basi ndengati iwo aja akugwira munthu ndi kupita naye kumene kujako tikanapempha mwina poti inu simukathe kupita koma tikanapempha olo achibale akadandaule ku polisi tikuziwa polisi kwenikweni sikuti khala manja mwawo ya akakafika ku polisiko akadandaule kuti munthu wathu wagwidwa chifukwa iwo ngati agwira munthu kuti ali ndi umboni anayeneka kumuchita handover ku polisi ndengati sakumuchita handover ku polisi imeneyo nditimati unlawful detention chifukwa munthu wina aliyense sakhala ndi chani ndi selo apopo poyambirira pokhani pamene ndingakhale kuti ndakuyankhula ndi chifukwa kwina ku information yayikulu sinayone kwenikweni koma apapa poyambira ndimene chithunzi cha munthu uja chaonekera kuti aliyense angobwera kuzaperekera maujeni kuzaperekera tingani chani evidence ngati ku court kuti uya matipanga zakuti zimene zijazi siziyenera kuti zizichitika yayi khani manager TNT azikusia polisi apolisi akaiziwa zikazati zafika pena pake ndikuti ndi nkhani yoti itakusumidwa ku court direct ndi mulandu mawawa akumveka zimene zithu zimene zisungeni mawawa akumveka anthu aja kuoneka zitakhala zoti zapita ku court sizimakhambali ya munthu nthawi zambiri timaona zizapezeka zoti zabwinobwino ngati apolisi osangathandize mutha kupita ku court a court ngati pankhale ndalama ndikuti a court atha kupereka dongosolo labwino kwenikweni zikomo kwambiri pano pakagwira nyamata awiri natamenyedwa kopsa pano papita nyumba yanu kwacho akulu boma ili mungafuna chani akulu inu kuzisana amene tinakamba zinthu kumalimba mtima apatsimba akulu izi ndene zinezi chani ayi akulu apa nditimenyedwa tsoma nditivomereze tsonopeka gwiro kaidi zonawajakwira kapena tukagwira kaidi wamule kongwe sipati tsopano ndimisizi kumveka bwino kuyankhula kuti futa kuyankhula Ife maiti nankhala kuti
Nduzi achicho ngatakhala chonchi ndi chimwendo anabwera mwendo chonchi chimanga msamako wina ali pampando yanga ine komanda Nyamata wamenyedwa uye Modzi pano pali kunena pano pali ku polisi kotayankhula naye pafuniso ya polisi komano awiri agwidwa awa ndi amene anyamuka apita nawo ku nyumba kwa Jomo. Ali ku nyumba kwa Jomo awiri kwapita Saleh ndi Patson ndi amene apita naye ku nyumba kwa Jomo. Uyu tamponya pa gulupu pamene wamenyedwa ayi ndi amene ali ku polisi yalimbi sopano pamenepo pamundimvese sopano ndi amene agwidwa pano pawo ali ku nyumba kwa Jomo ndi amenyedwa koopsa ndi apita ku nyumba kwa Jomo tiziyankhula kuti tizimvana. Ndanenatu kunena kuti tikudikira ndi press briefing ndi chani amene amakuyankhani foni adoyi amene angakuyankheni tayimbirani muwauza amuimbire Chisale akamuimbira Chisale will be able kumuimbira Jomo akhalitsa pasi anyamata onse amulimbe cheni imene ngakhale bwino ndi imeneyo ndi madoyi okhaokha amvana ndizofunikira zitetero as soon as possible tayimbirani adoyi malondera amuimbire Chisale pompano awayankha akawayankha amudandaulire pakuoneka izizi pa social media tayithandizeni kufufuza nkhani izo zikuonetsa kuti akupanga champion ndi Jomo Chisale amuimbire Jomo akamuimbira Jomo izizi zichepa ngakhale pakati pambali pa zipani pali motani whatsoever kusiyana kwa zipani komano tikufunika kukhala anthu amtendere chifukwa zimene zikuchitika ku Blantyre kupanda kuzipanga temu sizidziwika kuti madera ena anthu angazipanga react bwanji so dziko lino sife olemera kuti tingakwanitsa kumadulirana malire tuyenera kukhala mwamtendere ndiye adandowene adoyi apange zimene zozo zolisana lowe kutambalasana lire awakulu ulisana mizani ifeya nyamata ifemu kutibwetekesa pa zinthu zokuti inuyo mwasongoneza zinthuzi timayankhula pano daily kutukwanidwa taona ndimakuza anthu akumenyedwa kutukwanidwa ati pamalo penina kai kupeza kuti ife kuti anthu achanimena kai koma izizi tiziyankha pangana liti awakulu anthu achakhala pasi kukambirana zote ife atimalizi wina aliso akumwera kuno MCPS afuna tane naye nde inuwe mwakwa mukhale pasi muganizire zimenezozo ndikuuzirani tuni fa ena afe sinapange risk pape zote tanolinga poliski anthu achivivi tinkaweta azipani zosamaenda bwinobwino kumwera kuno ndipo bwana anavulasira iwo amba nokhaza afuna phe anthu amenye anthu azipanga chani zimene akukambirana nde ino ngati simupakapo kanthu nde muzere kuti zizi zivuta ndikuuzani fawe bwana apite mawa azikapangako chani apita kokhatu bwanawo twanyamata kumenyedwa pena pali posa kumenyedwa kangati kuti boma atenga kuti azabwezere pamene ifeyo kuno kumwera kuno fesina pange punyina chilichonse so ngati kuli nkhani apite ku polisi akanene kuti akutana antipanga zakuti koma iwo akutenga zida m'manja kumamenya anthu ndi ifeyo zimene zozo silifuna kubwezera koma kali ngafuna kubwezera titangophana nawo anthuwa titangophana nawo ife anthuwa kusabwera anthu ezalesesano kaezi gwirisani ntchito nzeru zanu mugwirise ntchito nzeru iwo ngati pali mkhani munthu amene anamulakwira pamakhala zinthu ziwo zimayenda kodi zimayenda ndi chani malamulo amati chani iwo atenga malamulo ayikasoba sabati iwo ndi anthu abwinobwino asintha kodi sisi anthu anakhulupirira kuti iwo ndi anthu abwinobwino lero munthu ona anthu azimenyedwa azimatu azimenyedwa koja munthu wina wake ninkanena kuti wina akamagwisana munthu wake wa TPP ndamena kuti bwetekesa ife ati yeyo ati ndi dolo iyeyo amagwisana ndi munthu amene lero akumenya anthu ndi mutchula mazulo pano zina ake kuti tonse tiendelee limodzi mumve tikukamadwa kusiku la lero muona kuti tiziye chile chani zizakula kutukulwa ndipo izizi sakubisireni inezo kundipweteka kwambiri anakuya nawo gani ife bwacha momwe kuti totolana komanso ngati ine ilimbe wanda ine kuva ndikamuzi ine sine madandola zimenezozo kufa kwangogona tuloko basi
oti masi ndizukaso ndebula ulendo wake ukhale umenewo koma zoti nzikati panopa mwakuti anthu akupa ine izizi ndiziyalusa chifukwa anthu amene munapewa kulemekeza chinthu mnalemeza amaskini ena uko ndi amaskini ndawakulangana nyamata na chipaniyo izizi ndifuna kuti isalafike kuti ndamba kuyankhula muziyankhule nokha kaena mundiimbire mafoni funa ndikuyalusa zeni sindikubwereraso mbuyo amuimbira Jomo bwanji amwene kuti akhazikitse anthu basi amene akuyankhula mauwo simukwava ndi Jomo amene mesa kupanga zimenezo ndi Jomo amene ndero ino mukanena kuti amuza chisale amuza Jomo akhazikitse anyamata basi akhazikitse bali poti akupanga ndiye mauwo simukwava ndi ake a Jomo ane esa kuzijambula ngojambula munthu